Hojai Nilbagan along kedamtang Jakhong niphai 19 arni adap apor ihum Swift agari mate hem konglong ahiring tangrak pen kachingkoi. Labangso ahem konglong kevek kechatpik ajok Delong arpong kepatong pen adim along amat bangkethom atum apran kedam nang. Nilbagan along kachingkoi a-Swift car registration number AS02W6439 along kithi bangkethom angbong pen Dima Hasao Haflong amekar Rahul Debragede arta ningkan 39 pusi pangthekpon. Lapen aphi kiri tarli pen kachini ateng ke inut ke West Karbi Anglong Kheroni Chariali amekar Mohesh Yadav arta ningkan 46 lapen Jorang Pathar Hojai amekar Hori Prasad Chauhan arta ningkan 45 pusi pangthekponlo. Halapu anut kaprek ke thithelang pusi tongsekot pen Hojai Ham Hospital along an se kelangji aphan ponlo. Thimaimai abang ke Hojai Hithi Kimi amekar Nobi Bipon Singh arta ningkan 41 pusi pangthekpon. Alangliphan Guwahati an keponji aphan chesikbom ahutsi puthot alangli apran damthulo pu Ham Hospital pen pangdakpon. আছিলে। হয়। গুৱাহাটীৰ মই ৰাতি 10টা বজালৈকে কথা পাতিছোঁ। মহেশ যাদৱ যিজন ব্যক্তি, তেওঁ মোটামুটি ক'লে যে মই আজি নাহোঁ। আজি অহাৰ কথা আৰু যোৱাকালি ৰাতি নাহে বুলি কৈছে। হয়। কিন্তু ৰাতিপুৱা যেতিয়া মোৰ তাত ফোন গৈছে যে দুখীৰ এনেকুৱা এক্সিডেণ্ট হৈছিল নীলবাগানত, তে মই আচৰিত হৈ গ'লো যে ৰাতি মোৰ লগত 10:30 বজাত কথা হৈছে, এই আজি নাহে, কেনেকুৱা মানুহ আহিলে? লগতে আৰু তিনিজন আছিলে। এইটো বহুত দুৰ্ভাগ্যজনক, বহুত দুখ লাগি আছে এই মোৰ। তিনিজনৰ নাম জানে নেকি আপুনি? মই এনেতো দুজনক চিনি পাওঁ আৰু দুজনক, কিন্তু এজনক চিনি নাপাওঁ। হয়। এজন হৈছে ৰাহুল দিব্ৰাগেটে, হয়। বৰদলঙৰ হয়। হয়। আৰু এজন আপোনাৰ হোজাইৰে হৈছে নবী সিং। আচ্ছা। আৰু এজন হৰিপ্ৰসাদ চৌহান বোলে, এই লস্কৰ পাটাৰ না ক'ৰ, মই তেখেতক চিনি নাপাওঁ। ইহঁতক বাৰু চিনি পাওঁ মই। হয়। বহুত মনত দুখ লাগি আছে, কি ক'ম আৰু, ক'বলৈতো আৰু একো নাই। এনেকুৱা দুৰ্ভাগ্যজনক ঘটনা হ'ব নালাগিছিল। এই তিনিজনৰো স্পট ডেথ হৈছে নেকি? Spot death. এজন হস্পিটেল, হাম হস্পিটেলত আৰু তিনিজনতো ইয়াতে। আচ্ছা। আপোনালোকে দেখিছে হ'বলা। হয়। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.